Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallaman tasliman katsira. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Hadirin ma'asyiral muslimin, sidang salat Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum khatib menyampaikan isi khutbah pada Jumat yang mubarakah ini, terlebih dahulu khatib berwasiat kepada hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Marilah senantiasa kita beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam hal ini menjalankan segala syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan jauh-jauh apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Hadirin ma'asyiral muslimin, sidang salat Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan Jumat yang mubarakah ini, tema kita tentang keutamaan bersedekah. Hadirin ma'asyiral muslimin yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali melihat kepribadian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu dermawannya bersedekah. Bahkan dalam riwayat disebutkan kedermawanan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu melebihi daripada angin yang berhembus. Maka ini akan menjadi pertanyaan di dalam benak kita. Ada apa dengan sedekah tersebut? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 272. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Apapun bentuk harta yang kita infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka kebaikannya akan kembali kepada diri kita sendiri. Begitulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin memberikan contoh terbaik kepada kita umatnya agar senantiasa mengikuti kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni gemar bersedekah. Maka akan kita dapatkan keutamaan, bahkan keutamaan yang begitu banyak di dalam sedekah tersebut. Tapi dengan singkatnya waktu pada Jumat yang mubarakah ini, khatib akan menyampaikan 3 dari sekian banyak keutamaan-keutamaan tersebut. Sebagaimana keutamaan sedekah yang pertama, sedekah akan memberikan syafaat. Sedekah akan memberikan naungan kepada siapa orang yang gemar bersedekah. Sebagaimana dari sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu mri'in fi dhilli sadaqah hatta yufsala bainan nas." Semua manusia akan berada di bawah naungan sedekahnya hingga perkara-perkara di antara manusia diputuskan. Subhanallah, Allah Subhanahu wa taala
memberikan kesempatan yang mulia kepada orang-orang yang senantiasa gemar bersedekah sewaktu hidupnya di dunia, maka datang pada hari kiamat nanti sedekah akan memberikan naungan kepada siapa orang yang gemar bersedekah sewaktu hidupnya di dunia. Kemudian keutamaan yang kedua, sedekah akan membendung kita dari panasnya api neraka jahanamnya Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dari sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ittaqun nar walau bisyiqqit tamar." Bersedekahlah dan jagalah dirimu dari panasnya api neraka jahanamnya Allah Subhanahu wa taala walaupun bersedekah dengan separuh kurma. Artinya apa? Bersedekah itu jangan sampai kita menunggu kaya, tapi bersedekah itu dengan hati yang ikhlas, walaupun sedikit, dengan separuh kurma ataupun dengan 1.000 rupiah yang kita masukkan di dalam terombol masjid, insya Allah sedekah ini akan membendung kita dari panasnya api neraka jahanamnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian keutamaan yang ketiga adalah sedekah merupakan investasi terbaik kita dunia maupun akhirat. Sebagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza matal insan inqata'a amaluhu illa min salasin, sadaqatun jariyah aw ilmun yantafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu." Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua anak cucu Adam itu merasakan yang namanya kematian. Siapapun orangnya, mau tidak mau, suka tidak suka, yang namanya kematian akan menghampiri kita. Dalam Al-Quran bahkan disebutkan, kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap manusia akan mengalami yang namanya kematian. Yang dia tinggalkan hanya 3 perkara. Yang pertama adalah sedekah jariyah. Maka beruntunglah orang-orang yang gemar bersedekah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, ikhlas karena Allah. Allah memberikan kelebihan rezeki, kemudian dia menginfakkan hartanya. Dia menginfakkan hartanya untuk membangun masjid, menginfakkan hartanya untuk membangun pesantren, dia menginfakkan hartanya untuk tempat di mana dimanfaatkan oleh orang banyak. Insya Allah pahalanya akan mengalir sepanjang masa sampai pada ketentuan Allah Subhanahu wa taala dan tidak akan terputus-putus pahalanya. Kemudian yang kedua adalah ilmu yang tafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat. Maka beruntunglah para tuan-tuan guru kita, para kiai-kiai kita, para alim ulama kita yang senantiasa mengajarkan ilmunya. Insya Allah ilmu ini akan menjadi berkah. Kenapa berkah? Karena ilmu yang pernah diajarkan kepada orang lain senantiasa diamalkan, diaplikasikan, dan insya Allah amal kebaikannya akan mengalir sepanjang masa sampai pada ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang terakhir, yang ketiga adalah waladun sholihin yad'u lahu, anak yang soleh dan soleha yang senantiasa mendoakan kedua orang tuanya. Maka anak yang Allah Subhanahu wa ta'ala titipkan kepada kita, maka kita jaga, kita bina, kita didik mereka dengan akhlak-akhlak yang baik, agar senantiasa anak-anak ini tumbuh berkembang dengan akhlak yang baik dan senantiasa bangun bertahajud, membaca Al-Quran, dan senantiasa berdoa kepada Allah, Allahumma rabbi ghafirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Alhamdulillah, semoga keutamaan daripada sedekah ini dapat kita aplikasikan dalam hidup dan kehidupan kita. Semoga menjadi berkah dalam kehidupan kita. Alhamdulillah, yang benar datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala, yang salah datangnya dari Al-Fakir yang dhaif ini. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsiran. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على نبينا محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا وترحمنا وترحم معنا وأمهاتنا وإخواننا وأستاذنا ومسائحنا والجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر أقم الصلاة